Allez, sur aussi ce live familial, mais avec bien sûr des marins expérimentés, là à ma gauche, Fred Moreau, à ma droite, Fred Otini, vous arrivez, c'est la 7e course. Quelques mots en famille, il y a Mathieu qui est plus tard, il va falloir dans la bêtise de vous prononcer. Mathéo et Manon, donc, la série DM et la série des Fred, comment ça s'est passé cette 28e édition? Fred Moreau, c'est toi qui commence à prendre la parole. C'était assez sympa, on a eu quand même des bonnes conditions, notamment alors pas tellement le premier jour parce qu'il y a un peu trop de vent, mais le deuxième jour on avait quand même du vent assez soutenu. Et là on finit dans des conditions un peu plus molles, mais hier on a eu des super conditions pour faire un super raid avec le tour. Idem, Fred Dutty, hein, on vous connaît au niveau du Figaro et puis pour tes différents palmarès. Quelques mots sur cette épreuve où il y a de nombreuses nationalités qui sont représentées, mais où aussi on a des amateurs et des professionnels, des internationaux. Non, c'est la première fois que je faisais l'Eurocat et c'est vrai que c'est très convivial, le tango est très sympa aussi à naviguer. On a fait notamment hier un tour de Ligue de Wolf qui était vraiment magnifique. On a eu beaucoup de chance au niveau des conditions météorologiques cette année avec un nombre de manches assez sympa entre avant-hier et aujourd'hui. Donc très belle régate, tango sympa, super classe F18. Il y a du niveau, même les amateurs en fait se défendent très bien. Ça on met un peu du pendule à l'heure, mais ça m'a beaucoup plu. Très bien. Mathéo, c'est toi qui vas venir faire la conclusion. Quand est-ce qu'on voit sur le catamaran, Mathéo? T'es en préparation là pour les JO ou quoi? Ah bah ça c'est une breaking news comme on dit hein. Pourquoi? Pour 2016 ou pour 2020? 2016, ah bah j'espère que tu seras prêt. Voilà, avec le sourire hein. Et en famille, on a pour 2016 hein, les noms de l'équipe de France qui sont en train de tomber comme ça. Merci beaucoup, c'est Fred Moreau et Fred Dutty pour l'Eurocat 2014.